Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla maqilla imata llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna panillaykuna kayqa yachaykaramuchkanchikña rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 17 julio junio killa 17 junio killapi kachkanchik horanchik 8:08 de la noche. Kunanpaq willakuykuna kachkan riki fuertekuna wawqillaykuna pallaykuna. Arí hasta qayna punchaw rimarqanchik riki bueno. Kunan más bien chiqapchasun willakuykunata taytanchik sutinpi rimakuykullay. Puntataqa kay clima nisqanmanta rimachariykusunchik wawqichakuna panchakuna. Fenómeno del niño, kay niñucha, gran niño, niño costero, bueno, chaynatam nichkanku wawqillaykuna. Gran niño nispa Estados Unidosmanta chay hatun investigador científico kay pacha qhawaqkunam nin, gran niño nispa, a nivel mundial nispa. Mientras kay Perupiñataq, arí kay gran niño hamuchkan, chayraqmi hamunqa, ñam qawanchikpiña, ninkutaq. Pero chaymantaqa ninkutaq, manam chayqa fenómeno del niño costero nispañataq. Ay, manam hukllatachu rimanku, pero kaqi kaypi nichkanchik Centro Nacional de Estimación, Prevención, Reducción de Riesgo, Desastre, CENEPRED, paykuna nichkan 4 millones mamallay mama tawa wara waranqa runakunas kay Perupi kanqa yaku hawanpi imaynanpitaq chay yaku hawanpi kasunchik por inundación pues wawqillaykuna pallaykuna imaynanpiraqma inundación chaysi tawa wara waranqa runata afecta mamallay mama tawa waranqa allin achka sumik wawqichallay panchallay chayna niwachkanchik riki yaqay 113 distritukunas afectasqa kanqa kakunqa desbordes, huaycos, derrumbes, inundaciones, mamallay mama chaynatama kay wiraquchakuna rimakamuchkan manchakuyllapaqña solamente cuidakunanchik nada más imataraqta huktaq wawqillaykuna panchallaykuna cuidakunanchik nada más. Pero kaqaya kaymanta nichkan a nivel mundial wawqillaykuna fenómeno del niño chaykamunña kay allpata kay planeta Tierra nisqantas qunirichinqa nispa. Qunirichinqa kaqay nichkan es un poderoso fenómeno del niño mamallay mama. Chay 1950 watapis chayna muchuy huklawman kasqa rupay kasqanrayku huklawmanñataq kay línea ecuatorial lawmanñataq nisyu para. A ver, 1950, abuelonchikkunap tiemponpi, abuelonchikkuna rikurqaku ñuqanchikkunaqa manaña ñuqapas manañami warmallaraq kachkanchik. Astawan kay qipa wiñaykunaqa chayllaraq chayllaraq ñutin limpiakuy yachaqkunaqa wawqillaykuna pallaykuna rikurqakuchu arí qayna watakuna huk watakuna fenómeno niño costero inundación chayta qawankuya pero nisyu nisyus kakunqa 1950 manta nispan wawqillaykuna pallaykuna kay fotuta tomaykaramun rupakuchkaqta bueno este es referencial wawqillaykuna pallaykuna referencial kay foto chayna niwachkanchik Administración Nacional Oceánica Atmosférica de los Estados Jodidos NOAA nichkanrika. Ñam kay ñiñuchawanchikpiña kay Pacífico nisqanpi chaysi kay llapallan lamar quchata qunichaykarichichkan hinaspa riki kay línea ecuatorial muyuriqninman riki pararikunqa uraychankunaman anaychanmanñataq riki usyarikunqa. Hinas nichkan fuerte fuerte 63% de probabilidades un niño fuerte. Ojalá, ojalá taytanchik cambiaykullanman kayta, bueno, taytanchik pero wawqillaykuna palaykuna kay pachaqa mana ñuqanchikqa riki ima ruraytapas atiswanchu pay ninqa parachun paramunqa, pay ninqa usyachun usyamunqa, wayrachun wayramunqa, como cristiano, como buen cristiano, wawqillaykuna palaykuna. Kaypi niwachkanchik niño muy fuerte, incluso super niño, mamallay, mama chachallaya. Más fuerteraq kay 1950 watapi pasakusqanmantaqa nisparaq, más fuerticharaq nichkan wawqillaykuna palaykuna. Nicios riki kay pachapi kay calentamiento globalwan kay rupay llumpayta churarayakuchkan nin. Chaqay riki chay churarayakuyninsi lamar quchapi tarikuchkan. Imayna chay lamar quchachiki chay parten riki machullay machu lamar qucha wawqillaykuna palaykuna. Chay nichkan chay pasaq décadas de los 50 chay watamantapas mas chataraq nispa yapatawan kay hayninpa ña willamarqanchikña pero siempre willakuyamuchkan. Qawan qawanlla kananchikpaq wawqillaykuna palaykuna riki publicaykaramunku kaqaya BBC chay chaypi llamkaq periodistakuna hinaspa inglesllapiraq nichkan. El Niño underway on Tritons Waterstream Scientists ay mamallay mama chayna niwachkanchik riki. Chayqaya kay Oficina Meteorológica de Australia paykunapas nichkan ña ñuqaykupas listuchallañamiki kachkaniku niño chaytaq chaykaramunñam pero chayraqmi riki piñakuyninqa. Kunanqa riki chayraq chaykamuspa llantuychallanraqmi nispa waka napipas Australiapipas Australia nisyu rupakuna wawqillaykuna palaykuna la mitad Australia wawqillaykuna palaykuna rupakun chaysi riki patacha lamar qucha patachankunallapi llaqtapas ninkumiki. Chaysi qawan qawanlla kakuchkanku riki. Mientras kay ñiñucha qawapayawachkanchik piña piña ñawichanwan kunan watam nisyu kanqa nichkanku. Hinaspapas cientificokuna yachaysapa tukukuna nichkanku. Por ejemplo, manaraq kay hukninman richkaspa justo yuyaruni amaraq qunqacharichkaspa nadachata rimachaykusunchik kunan yachasqanchik hina apakuchkan riki mundial qallaykunña kay semanata mundial. Mundial 2026 México, Estados Jodidos y Canadá. Chaypi riki qallakuykunña chay nichkanku super mundial chay mundial nichkanku. El último mundial de la humanidad nichkanku wakiqkuna mamallay mama. Chaynakunataña rimachkanku, el último gran mundial nichkanku. O sea kaymantaqa manañachu kanqa mundial? Porque kunan 2026, 2030 pi apakunan kanqaraqchu, ¿no? Imaninkichikta? A ver, señores cristianos, católicos, cree que kay venida del Señor Jesucristo, segunda venida, creeqkuna, a ver, ¿qué dicen? ¿Qué dicen? Kanqaraqchu mundial icha raptoñachu llapa humanidadta tukurunqapas icha chay imaninmi chay sasachakuy? Hamukuchkan sasachakuy kay pachapaq nichkankumiki, chayta sutinchan telenapiqa Bibliapiqa tribulación. Chayna nichkanku, entonces chay kay fenómeno niñotapas, bueno, chay futbolmanta rimaq tupachaykachiylla. Chaymi kay niñotapas nichkanku, wawqillaykuna palaykuna, es el gran niño, qallakuykun kaywanmi kay desastre mundial de los últimos tiempos nispanku. Bueno, rimaq rimachkachun. Bueno, imata ruwanayki, simplemente prepárate nomás espiritualmente, mentalmente, nada más. Hamuspaqa hamukunqachik, chayaspaqa chayamunqachik yaw. Inundaspaqa inundawasunchik, pero taytanchik munasqanchik sapakamata imapas pasawasunchik. Taytanchik munanqa hinata accidente pasawasunchik, inundación pasawasunchik, utaq mayu wayqukuna apawasunchik. Taytanchik munaptin, mana munaptinqa tranquilo nomás. Pay munaptinchik yakukunapas lliw chakranchik ukukuna, wasinchik ukukuna tuqyarqarinqa, pero pay mana munaptinqa mana. Así que kay willakuy si bien es cierto yaqa manchachikuchkaq hina, manchachikuchkaq hina, achachallaw ya achachallaw. Preparakunanchikpaqmi kay willakuykunaqa wawqillaykuna paykuna manam imayna preparakun solamente espiritualmente, mas taytanchikman asukuykuy nada más que imataraqtaq masta. Kaypi preocupakunki hamukuchkansi achachallaw ya imapitaq rikukuyku nispa pitupakuspa imatataq haypanki wawqichay panichay nada. Nada. Bueno, chayta chay reflexiontapas rimariykunchik hasta. Bueno, hinalla kay temperaturamanta, riku kay climakunamanta rimasunchik, kay niwachkanchik kunan kay punchawkunapaq chiri nichkantaqmiki aw. Chiri kay punchawkunapaq, ari kay ñuqanchik lawmanqa chirim kay punchawkunapaq wawqillaykuna pallaykuna. Hasta nakama sábado, domingo wawqillaykuna pallaykuna kanqa iman. Sábado, domingo kanqa riki tuta largo, chiripas chiri. Chaymantaqa bajamunqaña. Chaynallata niwachkanchiktaq kay costa lawpaq, chaynallataq kay Andes Central nisqanpaq. Rupaychapas kanqataq, rupaychapas costa lawtaqa rupachkansi wawqillaykuna pallaykuna, manas paykunaqa chirita sintinchu. Qayna watakuna huk watakunaqa chiri maqtachata riki costatapas riki llantukuykuptin riki chirillaña, mana qunirinchu, kunanqa qunichachkansi wawqillaykuna, qunichachkansi chaysi riki kay chawpi punchawta chay radiación ultravioleta o radiación UV ninkutaq riki chay wawqillaykuna pallaykuna chay UV si riki chay UV ama aychaykiman cuerpoykiman pasarunanpaq imata ruwanayki lenteschawan, lentes anti UV. Chaynataq riki manga largachawan purikunayki wawqillaykuna manga largachawan. Aunque sea llaspachallawanpas manga largachawan kunanqa chay manga cortachawantaqmi jala puputi, jala brazo, churchallawan riki cortochalla churchallawan imam chayqa. Aunque sea llaspachallawanpas pero largochata churachakuykuq largochata imam jalaqa. Imaynam nichkayki manam riki kaypiqa cristiano kaspam chayna riki hay que decencia nichka manam chaychu. Jalaykita riki yaykurunqa chay radiación ultravioleta ruquchatapas utilizanayki, mati ruquchata utilizanayki, chay sombrerochata ya mati ruquchata. Kay ñuqanchik lawkunamanqa chulluchatam utilizanchik a veces chulluchata ari utilizananchikmi chulluchata riki ruquchata chaynapi ama uyachanchiktapas riki chay rupay pislarunanpaq chay radiación UV mana chayqa riki ay mismochallachu. Kunan chay radiación UV chaskirunki ya paqarinnintin o tutantin unquchkanki mana mana. A veces chaypas pasakunmi chay insolación nisqanwan, pero aparte de insolación wawqillaykuna pallaykuna kay cuerpoyki chay UV-ta chaskinqa, chaskinqa, chaskinqa iskay kimsa watamantaqa o iskay kimsa killamantaqa cáncer a la piel. Simplemente por descuido, jala maki, jala puputi, warmikuna jala puputillam purinku. Chay moda nisqanwan, y chaynataq jala nalla, jala chaki, jala chaki chay churchallawan, jala piernankunapas muqunkunapas miki rupakunmiki nispa y chaynintaq yaykuchkanña chay rayos ultravioletas chay unquchikun riki. Kay rupaychaqa allinpunim kay rupaychaqa wawqillaykuna pallaykuna, pero chay UV-llamanta cuidachakunanchik. Sombrilla, sombrilla utilizaswanchik chay chinokuna, japoneskuna, vietnamistas o vietnamitas nispanchá o orientales nisun ñuqa rimaypiqa porque achka llaqtakunam kachkan riki. Paykuna utilizanku makurachata, makurachata riki chay paraguatina machullay machuta, machullay machu makurakuna riki, A ver, sombreros orientales, chay churaykusunchik, a ver, kaypi, orientales. A ver, hinaspanchik churaykamusaq, ahí está, pues, a ver, a ver, a ver, a ver. A ver, hukaqnin fotuchataya riki mana. Ahí está, kaychata churaykusunchik, hasta pajachakunamanta riki rurakunku, pachakunamanta, imachakunamanta ruranku, makura machullay machu. Kay ñuqanchik lawpiqa kaynasutaqa utilizanchikchu. Ya Paraguay naña machullay machu. Paraspapas kay ukunpi chuychuykuptiykiqa nuyusunki, waqtallan pasakunqa. Sombrero machullay machus. Yaqa chay tapadera, chay hatun mankapa tapan hinaña, tapanpas kaynachu, suytuchu. Chay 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 chayqa chay pipaya kay fotopas kakun. No podemos poner cualquier foto, pues. Ya, chay wawqillaykuna pallaykuna. Así que hay que cuidarse de radiación UV. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kay punchawkunapi como kay chirichaykamun, kay principalmente kay alto urqukunata lastachaykamun, hinatin principalmente waka Cordillera Blanca, Negra o waka Callejón de Huaylas ninchu o Huaraz ninku, bueno. Llapanwanmi riqsinku riki chay waklawta wawqillaykuna, chaypi kachkan hinallaraq lasta, ñuqanchik lawpiqa lastakunaqa chinkarunña. Pero wak Ancash lawpi hinallaraq lasta kachkan wawqillaykuna pallaykuna, chaymansi riki turista qispisqa, turistakuna. Turistakuna hina purichkanku, imatapas qawachkanku, wak lastaman qispirus nispa qispichkanku, chay alpinista ninku. Purikunkuya, imapiña wayqun wayqun, imatapas qawachkanku riki wawqillaykuna, chaymi paykunap costumbren riki, aw. Entonces, chayna purisqankupi riki kay cordillera o nevado de Toqllarajo, Toqllarajo, mamallay mama chay sutichaqa. Chay Toqllarajo lastaman riki qispillasqaku, ichaqa chay iskay extranjerokunata chay lasta sullmaykamuspan, imaynam kay allpakunapas manachu carreteranchikkunam sullmamuchkan, aw, chayna riki lastapas ruyaq lasta sullmakaykamus ñitirun turistakunata wawqillaykuna, chaysi riki iskay turistakunan ñitisqa recuerdo, nacionalidad mexicana huknin, hukninñataq canadiense. Chayñataq montañista peruano pay riki compañarqa o paykunawan kuskata rirqaku, chaysi ayqirun. Más de 6000 metros de altura, chay alto urqupi qawachakamuchkan marcasqacha kachkan ruyruchawan, puka ruyruchawan chay wakpi riki chay pasakun qaqa qaqami kachkan. Como lasta, hinaspa hawallanman tiyaykamun suavichalla kachkan, cualquier momento sullmakaykaramun. Chay riki pasanku especialistas rescatistas, chay labor de rescatita ruwachkanku kay Cordillera Blanca nisqanpi, kaqaya riki Policía Nacional Perú hasta helicópterotapas mandaykullan wawqillaykuna pallaykuna, kaqay helicóptero kachkan PNP ima nisqa policía nisqan kaqay Ministerio Interior pas kay comunicado hurquykan. A ver, kay Ministerio Interior comunicadonta leyachaykusunchik, ñawinchaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Ministerio del Interior informa a la ciudadanía que ha dispuesto el envío inmediato de un helicóptero de la Policía Nacional Perú hacia la ciudad de Huaraz, en la región Ancash, para realizar labores de búsqueda y rescate de las personas afectadas por avalancha registrado en el nevado Tocllaraju. La operación de búsqueda, rescate y auxilio de las personas afectadas estará a cargo de un equipo especializado de rescatistas de la Policía de Alta Montaña. Ministerio de Interior mantiene, permanece coordinando o permanente coordinación con las autoridades competentes, continuará desplegando todos los recursos humanos, logísticos, operativos necesarios para atender esta emergencia con el firme compromiso de salvaguardar la vida e integridad de nuestros ciudadanos. 17 de junio 2026, kunan kay comunicado lluqsiykaramun. Ves, wawqillaykuna panillaykuna, kaypi niwachkanchik chay policía alta montaña especial paykuna rikaw, especial paykuna chay alta montaña paykunas pasanku kay turistakuna yanapaq. Kay achka riki chay montañistakuna risqa, mana chullallachu, sino queqa chay iskayllata ñitirun, wakiqkunaqa ayqirullanku ya wawqillaykuna pallaykuna, ayqirullanku, chaynam pasakurullan riki. Sí, de acuerdo a los reportes preliminares, iskayta riki ña challpaytaqa challparullankuña, nacionalidad mexicana y canadiense, paykuna riki apamuq chay helicóptero pasarqa riki, paykunatachi kay Limaman apamunqaku, Limamantañataq riki ayllunkunaman apachinqaku, ayllunkuna riki reclamakunqa, mexicano, canadiense, nutin autoridadkunawan chay embajadakunawan coordinaspa riki llaqtankuman avianqaku riki kay turistakunata. Maskachkankus quizá mas turistakunapas chaypi chinkaymarunpas nispa chay iskayllaraq kachkan. Mas rimari riki wawqillay panichallay, mas rimari chaynataq Gamarra, Lima Gamarra, mamallay mama ima pasakuchkan chay Lima Gamarrapi, chaypi riki nina rawray, mamallay mama chay telakuna pachakuna chay ruranankupi chikayqa riki pachata chay rupakurun. Chaqay jirones Humboldt y América nisqanpi riki kay nina rawray kay Gamarrapi qallakuykusqa, kay La Victoria nisqanpi Gamarra kachkan. Pachakuna rurana riki chaymantam hamukuqa kay Huamangapipas kachkan Gamarrita, chay puro pachata rantikunku tukuy rikchaqta, baratuchalla chay Gamarrapiqa pachakuna. Entonces al por mayor menor maquinakunapas publicidadtaña rurachkanchik Gamarrata. Ari chaypi kay nina rawray karullasqa wawqillaykuna pallaykuna, chaymansi riki unidades bomberos pawaspanku amachanku kay nina rawrayta ama riki vecino wasikunaman hayparunanpaq telakunata riki chaypi ruparun wawqichallay panichallay. Chaynata chaynallataq chaynallataq mamallay mama imam pasakun runa masinchikkunata riki mamakuta wañurachisqa hina warmi wawallansi pagaykusqa chay wañuchiqkunaman mamanta wañuchinanpaq. Runakuna aw kaynamiki runakuna chaychiki kay Perupiqa riki tukuy kay mana allinkunata qawanchik. Chay gobiernawanchik corruptokunalla. Kay mamataqa wañurachisqa kimsa jovenchakunallas. Kimsa jovenchakuna warmakunallaraq 17 añitos. Chaytam chay hina wawallanmi chay rurachiq kachkan y chay wawanpa parejan, chayna chay parejanpa amiguchankuna chayta rurasqa. Y kay warmi chay mamapa wawan pagasqa riki propinasqa chay mamanta wañuchinanpaq. Kayqa maypit pasakun mana kay Perupichu, mana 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 antes, sino kayqa pasakun Chilepi, Chilepipas kaynakuna pasakun wawqillaykuna. Kaytaqa noticia internacionalman churaswan kara, guarchaykusqa kara, pero ñami rimarunchikña. Kayna pasakusqanta Chilepi kay pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaymanta más ampliana kaptin kay sábado domingo ampliachkasunchik. Kaymanta más ampliana kaptin, pero sichum kay kay rimasqallanchik hinalla kanqa hinatinqa manañachik. Ampliana kaptin a veces quizás móvil del delito ninkumika más imachakunapas chay yapachkasunchik. Chayñataq chaynallataq kaya kay Limapi policiakunata watarunku, hapirullanku chay policiakuna wawqillaykuna pallaykuna coimata, o sea, cobrachakusqaku carroyuqkunamanta qullqita. Paykunas riki lluqsisqaku principalmente kay carretera central nisqanman operativo ruranankupaq wawqillaykuna panchallaykuna. Mana chayllachu sino huk lawkunapipas. Hinaspa riki manachum carro documento completoyuq nisunchik falta SOAT o SOAT caducado tarjeta vehicular pues, mana permisoyuq permiso completochu imaynaya o quizá revisión mecánicampas pasaymarunña porque chaypas pasaqlla imachantapas maskaypi ocupakunku hinaspaqa tarirun por ejemplo SOAT vencido ya segurakuykunkuña propinata wawqillaykuna pallaykuna. Ari kay falsos, mana falsoschu, sino falsos operativos ruwaqkuna nisunchik yaw. Falsos operativos ruraqkuna kay policía wichirun riki, kay ex comisario de Ate Vitarrera kasqapas wawqillaykuna, ex comisario, o sea, comisario kachkaspan mandasqa kay policiakunata riki, kunan ex policiaña. Paymi José Humberto Velázquez Céspedes payta hapirunku wawqillaykuna, pay ayqisqa kachkasqa riki ña prisión preventivayuqña. Antes riki watucharullankuña, paysi riki chay choferkunamanta kay carretera central paykuna operativo ruraypi riki qullqirayku sapa punchaw hinaspas cobrakusqaku qullqita wawqillaykuna pallaykuna. Kay comandante Humberto Velázquez payqa kasqa alferezllaraqsi, chaymantas riki subisqa wawqillaykuna gradonta kayta. O sea, apa comisarioraqta, operativo ruraqraqta hinaspaqa hina chay qullqillata pagar imaynatay chay cargonmantaq subichkantaq. ¿No? Porque kunanqa kay comandanteñam kasqa nichkanmiki. Pero chay rurayta qallarichisqa alferez kaspallaraqsi. Chaynata nin kay fiscal de anticorrupción Dacio Felles. ¿Ah? Y hatisqataq 8 suboficiales, o sea, este Humberto Velázquez más 8 suboficiales. ¿Ah? Como paykuna kanku riki tránsitopi, tránsito qullqichamuq riki. Paykunaqa riki chay qullqi ruwaq lluqsiqku, mana choferkuna cuidaqchu, mana tránsito cuidaqchu, mana chay cobradores cupo chaykuna cuidaq, chaykunamanta cuidaqchu, no, paykunaqa runakuna choferkuna asaltaq, ¿no? Asaltaq con el cuento de operativo, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Con cuento de opera, con el cuento de operativo. Paykunata chaqay riki documento chay qullqichata riki mañakuptinku chay porta documento ukuchankunamanpas riki qullqichata pakaykuspa entregaqku riki hina chay papelnintinta riki. Ahí está, huksi riki chaqaya huk choferta riki mañaykusqa 500 soles para solucionar tu problema. Kachkansi WhatsApppi parlasqan chayñataq registros bancarios semanales de 80 soles, 178 soles, 390 soles, 500 soles, 530 soles, hasta 800 soles, mamallay mama. Mayna huchayuñataq kakurqa, carrontach kitayta munarqa rikaw, carroykitam kitasaqki kunanqa decomisasunchik. No, no, carrochallayqa, no, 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 mejor imam chay 800 solesqa carro me cuesta más. Nispachiki chaynakunata pagaqku riki choferkuna, wawqillaykuna, pallaykuna. Mana chayllachu sapa punchawsi kay comisarioman wawqillaykuna, pallaykuna qullqita montusqaku cada suboficial 20 solcitos. ¿Ah? Por cada hora, huk horachallapi 20 soles, ya quiere salir a la calle, 20 luquitas. Iskay hora tiyaramunki callepi chay operativo ruwaspayki, ya 40 solcitos dejanayki comisarioman, porque comisario riki coordinaykus nin riki. A ver, qam, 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 lluqsiy, a ver, patrullaq. Mana patrullaqchu lluqsiq. Suwakuq wawqillaykuna, pañaykuna, suwakuq. Porque ima operativo kayqa, ari kay Huamangapi qawanchikmi o carreteranchikkunapi, kunankunaqa tumpatachus menosachkanña. Un solchata, dos solchata qaywaykunku upallichalla, ay, andar más, andar más niykurun, ¿no? Pero kaypiqa y chaypi rimay karqa, chayta tukuchaykusaq. que kutiykamuspa riki jefenkuman hapichiqku. Qullqichatam ruwakaramuniku kaqay qampaq toma tu 20 solcitos pa tu pollito. Y kay ATP chay comisario cobrasqa 20 soles por hora. Ya. Chunka richik operativo ruraq chunkaqa riki iskay iskay pichqa grupo. Hinaspaqa chaypi churanakuykuspa revisan documento, documento, documento. Huk horachallata quq ya, huk horamantaq kutiykuqkuña, ya está 20 solcitos. A ver, otro grupo, vayan, dos patrullas, tres patrullas. Operativo durachaykamuq huk hora kutiykamuq kayta toma tu 20 luquitas. Haykatataq huk punchawpi ruraq wawqillaykuna palaykuna 20, 20, ¿ah? Porque por cada suboficial, por cada hora de operativo, son 8 suboficiales, 8 por 2 son 16, 160 soles por hora, wawqillaykuna palaykuna. Isa huk punchawpiqa hayka sutata wawqillaykuna palaykuna kay comisario cobrakuq. Ah, ahí está, historia wawqillaykuna kaytaqa riki kay investigación fiscal nisqantam willawachkanchik, chayllatam ñawinchachkanchik ari puntakunata. Manam kayna willakuykuna riki puriqchu, ari kañanpim coima mañakuchkaqtam apirunku policiata, nada más, policialla wichiq, pero kaypiqa kikin comandante José Humberto Velázquez Céspedes pay qatiqnin policiakunata kamachisqa ya, una hora de operativo ya, deja tu 20 solcitos. Ya, siguiente grupo, vayan. ¿Quiénes van? 20 soles, deja tu 20 soles, vaya a ser operativo. Por policía, nichka. Iskayrinku, pareja, paris parismi chay policiakunaqa rikirinku. Motopi kaspapas o patrullapi kaspapas. 40 soles dejachaykuspa riqku. Chaynata kaypi nichkan kay investigación fiscal wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal policías? Apurachaykusunchik, apurachaykusunchik kachkan huk rimay allin surimay kakuchu wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq kay Ayacuchopipas chaqaya kay falso policía mamallay mama falso policiapas kanchik aw. Kaytam riki rimachkananchik karqa hinaspa riki aw chay huk chantaraq puntachaykunchik imata pasan chay falso policiawan. Huk runas wawqillaykuna pallaykuna kay Huamanga llaqtapi. Alférez de la PNP. A ver, kayta upallaykachisunchikraq. Kay Huamanga llaqtapi huk runas wawqillaykuna pallaykuna policiaman pachakuykuspa purisqa kay Huamanga callekunapi. ¿Qué tal policía wawqillaykuna pallaykuna? Pero mana policía sino falso policía. Es un falso policía. A ver, kay churachaykusunchik, a ver. Ay, ñawinchaykusunchik, a ver, ñawinchaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna kaynatam nin chay denuncia. Alférez de la PNP en Ayacucho, en una efectiva acción policial. Personal de la comisaría Ayacucho logró la intervención y detención de un sujeto que presuntamente se hacía pasar por miembro de la Policía Nacional del Perú, utilizando indebidamente uniforme policial, distintivos, marbete y insignias que lo identificaban como alférez de la PNP, pese a no pertenecer a la institución. Durante la intervención, el individuo se encontraba ostentando símbolos y atributos exclusivos del personal policial, situación que motivó su inmediata intervención por el presunto delito contra la administración pública en la modalidad de ostentación de distintivos, función o cargo que no ejerce. Asimismo, como parte de las diligencias policiales, se realizó el respectivo registro domiciliario, encontrándose en su poder una gorra policial, un agente químico gas lacrimógeno y cigarrillos, los cuales fueron incautados conforme a ley para las investigaciones correspondientes. De acuerdo con las verificaciones efectuadas por el personal policial, el intervenido registra 8 denuncias en diferentes jurisdicciones del país, entre ellas Junín, Pichanaki, Cusco, Pichari, Unión Ashaninka, Ayacucho, relacionadas con presuntos hechos de hurto, violación de la libertad personal, acoso y otros delitos, los cuales han sido materia de investigación por las autoridades competentes. El detenido fue puesto a disposición de la unidad especializada para continuar con las diligencias e investigaciones de ley, bajo conocimiento y participación del representante del Ministerio Público. La Policía Nacional del Perú reafirma su firme compromiso de combatir toda modalidad delictiva y cualquier intento de suplantación de autoridad, actuando con profesionalismo para garantizar la seguridad y tranquilidad de la ciudadanía. Ajay, falso policía, policiaman pachakuykusparaq, imam kaqri, claro, ñuqallaypas qampas pipas maypas policía pachayuqta rikuspaqa, señor policía niswanchik. Mana kay Ayacucho o kay Huamangallapichu chay falso policía kayna riki chay mala mañanwan kasqa, sino chaqayninchik kan huk law llaqtakunapipas. Incluso denunciankuna kachkansi huk lawkunapipas, por violación, hurto imakuna nichkanmi. Ah, ¿qué tal policía? Hasta chaqay tarinku hasta huk gas lacrimógenotapas makinpi. Chaqay polician pachan completo kasqa. Navarro, Navarro Alférez nisqanraq sutinchakusqa, Alférez. Pero mana chiqap alférez, sino falso alférez. Mana chiqap policiachu, sino huk runaya riki, cualquier runa. Pacharukuykusqa policiaman hinaspa wawqillaykuna pallaykuna engañasqa riki kay Huamanga ukupi imakunatay rurarqa, pero ayta hapirunkuña, hapirunkuña, policiakuna riki hapirunkuña. Hinaspa riki kunanqa tapupayachkankuñachik, kachaykunqakuchu imaynaya, kachaykuptinkuqa, bueno, paykunachu huchayuq. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna chaymantaqa noticias nacionales, noticias kanankama noticias regionales, noticias regionales riki wawqillaykuna pallaykuna, kunanqa nacionalismanña yaykusunchik. Congreso, Congreso rabiachikuylla wawqillaykuna pallaykuna. Congreso chaqaya qullqita, qullqita masta destinaykachin. Kay canon minerota masta wawqillaykuna pallaykuna kay Perutas wakchay wakchayta dejaykunqa kay Balcázar. 9 millones, 9.596 millones chaynas, chay qullqi riki municipioskunaman, gobierno regionalkunaman rinqa. Pero canon minero nisqansi hipotecasqa. Mana chayllachu, mana chayllachu, Congreso kunan yapatawan aprobakuykun otro bono de 11.000 para cada uno de los trabajadores. 11.000 ta chaskikuykuspas kunan ripukunqaku chay trabajaqkuna. Congresopi llamkapakuyqa qullqillaña, Pikunaraq chay Congresopi llamkapakuq qullqita alli allinta wayqakuykunku wawqillaykuna pallaykuna. Kunan kay wata qallariypi bonota chaskiykunkuña, kunan ripukunankupapas otro bono de 11.000 cada uno, cada uno de los trabajadores. Como llapachan, yaqa llapachan congresistakuna, incluso trabajadorkunapas qullqichankuta riki quykurqaku campañapaq, aporte para campaña. Kunanqa chay bonowan recuperaykunqaku chay qullqi qusqankuta wawqichallaykuna panchallaykuna. Mientras qullqi kanchu profesorkunaman paganapaq, escuelakuna ruwanapaq, postakuna, hospitalkuna ruranapaq, no hay plata. Pavimentación vía Los Libertadores, no hay plata. Pero para congresistas y sus trabajadores sí hay plata. Kunan kay Congreso Fujimorista yaykuykunqa llapa hinaspaqa Lliwchik kay qullqinchiktaqa lliw wayqakurunqaku paykunallaña qullqiyuq kayta munanku wawqillaykuna palaykuna. Mayna suwa suwara kay congreso wawqillay congreso chinkanman ñuqamantaqa. Ah, suficiente, dos representantes por cada departamento. ¿Cuántos son dos representantes por departamento? Son 25, ¿ah? 50. Lima kasqanraykuya Limamanta riki cono norte, sur, este, oeste. ¿Ya? 60 congresistas suficiente. ¿Para qué más? Cada congresista máximo 5 trabajadores, máximo. ¿Ah? Secretario, chay llaqtanpi atendeq, chay iskay, asesor, iskay asesor, ¿ah? Y hukqa ya tawachalla en realidad. Iskay asesor. Bueno, huk asesor kanman chay mesa técnica ninkuchu, comisión chayta lideraptin otro asesorcito, ya, 5 asesores máximo. Kunanqa chay congreso wawqillaykuna palaykuna manam kay qullqita kachariyta munachkankuna, mayoría congresistakuna ripukuchkanña riki, trabajadorkunapas ripukuchkanña hinaspa riki kunan kay bonota qunakuykuspa riki ripuchakunqaku. Chay chay congreso wawqillaykuna palaykuna. Chayñataq riki chaynallataq kay Junta Nacional Justicia y Congreso riki kunan qatikachakuchkanku jueces, fiscales, kunanqa juezkunata, juezkunam riki mana cumpliq kachkan. Chaqaya Richard Concepción Carhuancho paytapas ña riki suspenderunkuña. Y chayna wakiqkunata riki Congreso y Junta Nacional Justicia kunan riki Rospigliosi wawqillaykuna pallaykuna umallichkan kay Junta Nacional, perdón, kay Congresota. Junta Nacional Justiciata umallichkan nichkani. Ay, ay, ay. Rabiawanmi lawman cargoman churachkani. Rospigliosi Fujimorista, en realidad kunanchik Fujimorista, punta vidanpiq karqa terruco wawqillaykuna pallaykuna. Movimiento Revolucionarioman pertenecerqa. ¿No? Pero chay fichakuna kakurqa cantidad de kayna movimientos revolucionarios. ¿No? Entonces chayman pertenecerqa Rospigliosi, kunanqa Fujimoristaña, kunanqa cuenta tukuruniñam nispa kunanqa, ¿no? Qullqita riqsiruspa. Qaya kunan llapa fiscalkunata, juezkunata qatikachakuchkan, principalmente kunan jueztaña qallakuykun, juezkunataña, juez, te sometes o si no te vas. Qaya Carhuanchota kunanqa qarqurullanku. Bueno, mana masta rabiayta munanchu kay congresistakuna wawqillaykuna palaykuna. Kunan congresista akllaykunchik hayk'asataña 180ña, no, 90. 190 congresistas. Astawan chay 190 ay qullqita luquchukunqaku. Como paykuna autorizan, aprueban, qullqitaqa paykunapaqa aprobakuykunku riki. Munaris, munaris, kutiris, kutiris, llaqtapaqa no hay plata. Chaynata wawqillaykuna, panichallaykuna, kay willakuy kachkan allinsu. Kay willakuyman hina, aunque niwachkarqanchik, bueno, a ver kaypi rimasqanchikmi avanzasunchik. Punta rimaykunaman hina niwachkarqanchik kay comprensión lectora nisqanpiqa Perumi kachkan atrasado, estamos primaria, secundaria nichkarakuchu. Pero según kay Big Data, Big Data riki huk chayna estudio ruwaqkuna, paykuna riki chay IQ nisqanta riki analizaykunku, lógico matemático. Imataq chay IQ? Haykachatataq umachayki llamkachichkanki chaya. Chaysi kay pichqa llaqtakuna wawqillaykuna pallaykuna primer lugarpi kachkanku kay coeficiente lógico matemático más alto nisqanpi. Pikunam chay? Chile umallichkan, Perú qhipanta qatichkan, o sea, Chile primer lugar, Perú segundo lugar, tercer lugar Uruguay, cuarto lugar Argentina y quinto lugar Ecuador. Mana kaypi rimanchu Colombia, mana rimanchu Bolivia, claro, qipamanchik kachkan, qipaman. Mana rimanchu Paraguay, no hay ni Brasil, no hay Venezuela, no hay Nicaragua, México, porque kaypi nichkan América Latina, América Latinaqa Norteamérica, Centroamérica, Sudamérica nisqanmiki. Norteamérica, Centroamérica, Sudamérica, chay kimsanmi riki chay. Pero a nivel Sudamérica lluqsiykamos kay pichqan, Méxicopas manachiki llumpay interventichu kanku. Kay alta ingeniería nisqankunata ruwan, chaywan wawqillaykuna palaykuna allinta kallpanchariwan, qaynim ñawinchaykuspa ñakachallaw kay willayqa nispa kusikurunira wawqillaykuna palaykuna. Somos inteligentes los peruanos, los chilenos, uruguayos, argentinos y ecuatorianos. Claro, kay qipanmanchik qatimuchkan wakin llaqtakuna, más qipaman ahí van, mayqin llaqtaya kachkan último lugarpi, chay llapachanta listachaykamuwanku araw. Mayqin kachkan paqway, ima niswantaq chay ignorante, no, no, no sería ignorante, ¿no? Menos inteligentes, chaynataña nisunchik. Mayqin llaqtakuna kachkan menos inteligentes, kunan kachkan riki, primeros lugares con inteligencia alta en lógico, matemático y ingeniería. Kaypi nichkanchik warmakunam dominan matemática y física. Brasileñokunatapas gananmi, mexicanokunatapas gananmi. Argentina kachkan cuarto lugarpi, pero peruanokunaqa gananchiksi Argentina. Chilillañas ganachawachkanchik wawqichallaykuna panichallaykuna, chilillañas ganachawachkanchik. Hay inteligencia y cabecita. Chaychiki ari kay Perupi kachkanmiki chay hackerkunapas, ay bastante chay tecnología nisqanta ruwachkanku nikuqa. Mana llumpay riki apoyo kachkan chay partepi, gobierno partemanta rika mana chayqa hasta celulartapas chipkunatapas fabricayta qallaykunmankuñachik. Chaynallataq kay kaytam justo rimayta munachkani wawqi, yachasqanchik hina kunan kay elección y hayninpa elección y chaynata riki aunque Pedro Castillo pasaq eleccionpi ganarurqa, pero Castillota hurqururqaku hinatin ima rimaymi qallakuykurqa rakinakuy, aw yuyachkankichikchu? Kay pasaq no, mana pasaq nisunchik, kay 2023 watapi nisunchik ya. Mama Dina Boluarte yaykuykun chaypi peleo kakuchkan riki. Guerra hina riki Boluarte riki baleaspan llapa paisanunchikkunata balawan qatikachakurqa. Y wawqillaykuna pallaykuna chaypi karqa riki rimay aw. Ahí está justamente mapita ñuqapas mapachata qillqamurqani incluso kayna rimaqkunaraq, ahí está. Justamente kunan churaykamusunchik kay kay hasta completochaña karqa chay chay fichapi wawqillaykuna pallaykuna. A ver, vamos a ver, vamos a colocar kayman churaykusunchik. Manaraq kay qhawachkaspanchik kaychataraq churaykamusqa ya. A ver, a ver. Ahí está. Kaynamiki karqa rimay. Territorio de la Wifala Independiente Inca Perú chayna sutiywan, pero achka proyectokuna karqaña chay fecha. Aw. Proyecto Independiente Inca Perú kaq Wifalampas, Intichayo, ahí está, pikunam kaypi. Este, desde Juninmanta qallaykuy, Junín, Ica incluso, chayna karqa, proyecto independiente. Había otro también, a ver, había otro, este, está esto también. Kay kaynakuna purirqa wawqillaykuna pallaykuna rimaykuna rika, ahí está, libre determinación de los pueblos. República del Norte, República de Lima, Callao, República del Oriente Amazónica y República del Sur Inca, Perú. Ah, chaynakuna rimay karqa wawqillaykuna pallaykuna. Ah, a ver, kaypi, aquí también hay otro, ¿no? Ajá, aquí está otro también. Achka, achka purirqa wawqillaykuna, llapan qhawaykusunchik. Kaymi karqa chay watapi, 2023 wata, porque 2022 también que hurqurqaku. Kay Pedro Castillo tarikao, 7 de diciembre de 2022, chaymanta qallakuykurqa. A ver, chaypi kay proyecto karqa, a ver, kay proyectota uyariykusunchik. Ajá, chayna wawqillaykuna, República del Sur. Tenemos otro también, guardacor antes, guardakurqani wawqillaykuna pallaykuna. Kaychatawan qhawachaykusunchik, ya, kaychatawan qhawachaykusunchik. Ah, ahí está, aquí está. Regiones más ricas del Perú. A ver, kayta analizaykusunchik hinaspanchik rimasunchik. ¿Ya? Las regiones más ricas y poderosas del Perú. Perú es un país soberano de América del Sur, con un vasto territorio de 1.285.000 kilómetros cuadrados y es considerado uno de los países emergentes de la región. Tiene una población de más de 33 millones de habitantes distribuidos en 24 regiones y una región metropolitana conformada por una provincia constitucional y una ciudad capital. Hoy hablaremos de las 10 regiones más ricas y poderosas del Perú por PBI. Mi nombre es Giovanni Chumacero y sin nada más, ¡empezamos! 10. Lambayeque, a pesar de ser la segunda región más pequeña del Perú, posee un gran potencial en industria y comercio. Tiene una población de 1.350.000 habitantes. Su producción es de más o menos 5.500 millones de dólares. La ciudad más grande es Chiclayo y destaca por su alta actividad comercial. Ocupa cerca del 3% del PBI del país. La agricultura, la minería, el comercio y la industria son la base de su economía. 9. Junín. Este departamento o región es uno de los más importantes e históricos del Perú. Cuenta con una población de 1.400.000 habitantes. Posee un poder político y estratégico envidiable al estar en medio del país. Cuenta con un PBI anual de aproximadamente 6.300 millones de dólares. Además, Huancayo, su capital, es la ciudad más importante de la Sierra Central del Perú. Sus actividades principales son la minería, ganadería y agricultura, teniendo como principal mercado a Lima. 8. Lima Provincias. Esta región comprende todas las provincias de Lima, menos la capital metropolitana y la provincia del Callao. Tiene una población de 1 millón de habitantes aproximadamente. Tiene una producción de aproximadamente 7.000 millones de dólares en PBI. Sus principales actividades económicas son la agricultura, la minería, el petróleo, el comercio y la pesca. Además, el turismo en la región de Lima representa una fuerte fuente de ingresos. 7. Ica, a pesar de ser casi un 90% desierto, se encuentra entre las regiones más ricas del país, con una población de más de 1 millón de habitantes. Entre sus principales actividades está la pesca, agricultura y turismo. Tiene una producción de alrededor de 7.600 millones de dólares aproximadamente en el año 2021. Esta región también es conocida por las líneas de Nazca y también por la laguna de la Huacachina. Y por supuesto también por los valles de Uba y la producción del pisco. 6. Cusco, la región más famosa del Perú en el mundo. Su principal industria es el turismo, pero también tiene servicios, minería y agricultura. Tiene una población de 1.400.000 habitantes. El PBI de Cusco es de 7.700 millones de dólares anualmente. Uno de sus recursos más importantes es el gas, o también llamado el gas de camisea. Además, la región es conocida por ser la cuna del imperio Inca. La ciudad del Cusco también se le considera como la capital cultural de todo el Perú. 5. Ancash, una de las regiones más industrializadas del Perú, después de Lima, Arequipa y La Libertad, pues muchas fábricas pesqueras y de manufactura operan aquí. Con más de 1.200.000 habitantes, es una de las regiones más importantes del país. El PBI de esta región es aproximadamente de 8.000 millones de dólares en el año 2021 y esto representa entre el 3.5% al 4% del total de la producción del Perú. El mar de Ancash es considerada la primera zona pesquera del Perú. Es allí porque ahí se encuentran el plancton, que son microorganismos que alimentan a millones de seres vivos en todo el mar. 4. Piura, una de las regiones más densamente pobladas y es la región más poblada después de Lima, con 2.100.000 habitantes. Destaca en la producción de petróleo, en la pesca, agricultura, minería, servicios y comercio. Cuenta con 4 ciudades con más de 100.000 habitantes. Estas son Piura con más de 500.000 habitantes, Sullana con casi 300.000 habitantes, Talara y Paita con más de 100.000 habitantes. Piura tiene una producción de alrededor de 9.100 millones de dólares. Además de todo lo mencionado, Piura también recibe una fuerte suma de ingresos provenientes del turismo. 3. La Libertad es líder en producción de oro en el Perú y el principal agroexportador del Perú, con una población de más de 2 millones de habitantes, es la tercera región más importante del país. Su capital Trujillo es la tercera ciudad más importante del Perú. Posee una importante zona de comercio y fabricación de calzado. Y La Libertad posee un PBI de 11.000 millones de dólares en el año 2021. 2. Arequipa, el León del Sur, conocida coloquialmente como la República Independiente de Arequipa, es la segunda región más importante del Perú, destacando sobre todo su valor histórico y económico y ser también un atractivo turístico importante, y tiene una población de más de 1.500.000 habitantes, pero el 71% de ellos viven en la ciudad de Arequipa. Su capital de Arequipa, Arequipa, es la segunda ciudad más grande y más importante de todo el Perú. La región obtiene un PBI de más de 12.000 millones de dólares. La base de su economía es la minería y también los servicios, y además también posee una importante industria y comercio. Y por último, pero no menos importante, la agricultura representa un factor importante en su economía. Se debe mencionar también que Arequipa es una de las ciudades más hermosas y con mejor desarrollo de todo el Perú. Y el número 1 es Lima Metropolitana y el Callao. Bien, chaykama ya uno Lima y Callao. Bien. Imaynam kayta qhawarichkanchik porque kaqllam kunanmanta qallakuykun proyecto, ahí está. Dirigente Felipe Domínguez nichkan. Como limeñukuna kunan kaqlla votakuykun kay mama Keikopa y yachanchik kay sur lawman Keikotaqa kuyanchikchu, así que nos separamos. ¿Ah? Nos separamos, ahí está. República del Sur. Kunanqa chay sutiyuqña. Kay llaqtakunas ña listasqaña kachkan. Kay macro región sur nisqan pikaqkuna mayqinkuna, principalmente Puno, en primer lugar, Cusco, Tacna, Arequipa y Madre de Dios. Ah, Madre de Dios nintin, ah, pichqanku ña. Costa, Andes y Selva, Madre de Dios. República Independiente del Sur kunan kaqlla qallakuykun. Kay nichkanchik 2023 pim qallarirqa kay proyecto, ahí está. República del Sur. Ahí está, ahí está, República Inca, bueno, karqa proyectokuna achka riki chay ficha mapachakuna rikaw. Huk sutiyuqkuna, huk sutikunata incluso promedianachkaraku aw kaypi ofrecichkarqaku aw. Ha habido varios proyectos, kayta churayku, kayta churaykusun, ahí está, República del Sur. Y kunanpas qallakuykun wawqillaykuna, ahí está, República del Sur. Dirigentes del sur nichkan Limamanta rakikusunchik, como Lima controlawanchik toda la vida. No, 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 no separamos. Manam Lima kunanqa gobiernawananchikta munanchikchu. Ñuqanchikpa kakuchkan riquezas, minería, gas, petróleo, oro, turismo, sí. Caray, kay PBI niwachkanchik, a ver, pim kachkan, kay sur lawmanta rimaspaqa, ahí está Arequipa, segundo lugar, y Cusco, sexto lugar. Suficiente paykuna hapiykunanpaq. Claro, norte lawman kachkanchik Lambayeque, Piura, Ancash, Ica. Incluso, no sé, Ica pertenecen a República, mi imayna, wawqillaykuna palaykuna, ahí está. Felipe Domínguez, ahí está, promotor, qallakuykuña, wawqillaykuna palaykuna. Con nombres, apellidos, porque chay puntataqa, chay 2023 piqa karqa como anónimo, anónimo. Ah, pero kunanqa ña qallakuykunña, así que tiemble los limeños desde ahora, wawqillaykuna, uyariykusunchik. Nosotros nos aunamos a esta propuesta que la están haciendo gente de Puno, de otros lugares, nos han hecho llegar y nosotros la hacemos nuestra, particularmente en difundirla, ¿no? Porque como hemos tenido la lucha permanente por la democracia y la libertad de Pedro Castillo, y hemos viajado 4 veces a Lima, en las 4 tomas de Lima, y eso nos permite a nosotros tener algo, como una especie de, que ha quedado algo, pues, como un cuchillo en la espalda. Y hoy ese cuchillo ha sido removido particularmente con este fraude que quiere darse a través del voto extranjero. Y ojo, quería aclarar también en la conferencia de que el voto extranjero no es manejado por el Jurado Nacional de Elecciones. Eso la gente no sabe. Es manejado por el gobierno a través del Ministerio del Exterior, que nombra a los embajadores. Y los embajadores, a través de su personal, ¿no?, de trabajadores del Estado que trabajan ahí en esas embajadas, hacen el proceso electoral. Y no hay miembro del Jurado Nacional de Elecciones. Entonces, ¿ustedes tratarían de que se hablaría de un posible fraude? Es fraude en la práctica. Las valijas quedan en 2 días de los embajadores. Y han visto cómo algunos estadounidenses, unos en Argentina, dicen, no, yo no he ido a votar, ¿y cómo aparezco votando? Entonces, felizmente, se ha logrado juntar más de 2,5 millones y ya los pagos se están haciendo para el reconteo de votos. Voto por voto. Ahí vamos a saltar la liebre, ¿no? Mientras dure eso, ¿qué hacemos nosotros? Tenemos un proceso electoral en noviembre, en el mes de noviembre, en el cual van a elegirse alcaldes distritales, provinciales y regionales. Y en el cual ahí las personas que están postulando son clanes familiares, son, ¿no?, apellidos de la zona y que siempre se han rotado o ellos mismos o familiares, hijos, hermanos, como alcaldes o regidores durante cerca de un buen tiempo de años. Y eso se está viendo en todos los distritos. O sea que no hay ningún tipo de recambio, van a ser los mismos. Porque cuando luchamos el 22 y 23, pregunta simple, ¿qué alcalde de Arequipa, qué alcalde distrital, provincial, regional se pronunció siquiera por este daño que hicieron a Arequipa o al Perú, dándole golpe a Pedro Castillo y teniéndolo preso injustamente? ¿Quién? ¿Qué alcalde? Entonces ahora no, para que no suceda eso, y como se viene una lucha desde ahora con este fraude que lo que tiene imponer a sangre y a fuego, porque los viajes que se hacen a Lima, se hacen los viajes, ¿no? Y la gente dice, ah, que se cansen, nomás ya se van a ir. Y efectivamente es eso, nosotros hemos participado en los 4 tomas de Lima. ¿Pero qué ganamos tomando Lima? Si desde las regiones podemos comenzar los cimientos de una nueva sociedad. ¿En qué sentido? Que utilizar al municipio distrital, provincial y regional, eligiendo a luchadores que sí estén con todo lo que significa la democracia representativa, donde le dé participación a los presupuestos participativos, comité de vigilancia, consejo de coordinación local, distrital o regional. Los que me entienden saben lo que estoy hablando, los que entienden administración pública de participación ciudadana. Y comenzar ahí, desde ahí, comenzar a dirigir el país. Y ojo, juntos, cuando ya la lucha se dé y no quieran respetar una macro región sur que se forme, como es Cusco, Puno, Arequipa, Tacna, se junte esta macro que somos más de 8 millones, ya crear y difundir la República Independiente de la macro región sur del Perú en un marco de confederación, ¿me entienden? El cual los recursos que están aquí en la macro sur son pues administrados por, y se manda una parte a Lima, porque hay una estructura de seguridad del Estado que permite tener esto. Estados Unidos tiene estados, México tiene estados, y que nos falta a nosotros para hacer eso. ¿Esto sería viable? ¿Ya hay algún problema? Ahí está. Kunan qallakuykun kunanmanta wawqillaykuna pallaykuna como qayna punchawkama denunciakuna kaykun kay programapipas denunciarqanchik aqay kaypi nichkan kay tayta dirigente Felipe Domínguez ima nispa extranjeropiqa manam Jurado Nacional de Eleccioneschu chay eleccionta apan, sino gobierno a través de las embajadas. Y kunanpi kaqay denunciakuna kachkan, claro y claro, y qayna punchaw qawarqanchik chiqaptapuni, ima nichkanmi? Chaqay periodista, un periodista pay nichkan Donald Trump se kamachisqa a través de Marco Rubio, kay embajador de Estados Unidos kay Perú kachkan payta rispayki watukamuy chay Jurado Nacional de Eleccionespi k'umpipi wiraquchakunata actakuna hamunqa extranjeromanta hinaptinqa chaskilla chaskinaykichik, así que kaqay mamakaykup nichkan valijas con actas originales se pierden, reemplazaykusunchik ñanpi y ñuqanchikpa reemplazasqanchik yupakunqa con apoyo de Embajada de Estados Unidos. Kay Perúpi ONPE, transparencia, no sé, pikunaña chaypi kurikachankupas aw votokuna controlaypi, ¿ta? JP ganaron. Voto extranjero, nadie controla. No hay personeros. No hay control prácticamente. Entonces, chay denunciakuna ña purichkanña, entonces ya se viene nuevo proyecto. La República del Sur, wawqillaykuna, panichallaykuna. Y pitaq kay Felipe Domínguez es representante de Frente de Defensa de Cono Norte, Wak, o Sur lawpi, wawqillaykuna, pallaykuna. Ahí está Felipe Domínguez. Es un representante de Frente de Defensa. Así que kay Ayacuchopi Frente de Defensa, así que ya vayas afilando ya las navajas para afiliarnos a la República del Sur. Porque kaypi iskay kachkan rimay, ¿no? Kimsa, kimsata. Primero nichkan. Chay eleccionesmantaqa ña nirunña, riki, ña nirunchikña kaypipas, Estados Unidos me extranjeropiqa controlan a través de las embajadas y gobierno peruano. ¿Ya? Denunciakuna chaqaya purikuchkan redes sociales, testimoniokuna purikuchkan, ahí está. Demoraron hayka punchawta, iskay punchaw demoraron embajadapa makinpi, imapaqta iskay punchaw demoran falsificanankupaq ya, cambiasu ruwanankupaq. Incluso rimay kachkan mama Keikoqa wawan compaña hinallas pasakun gobierno estadounidensewan chay Marco Rubiowan parlanapaq, Marco Rubiota qarqurunkuña. Chaymanta kay sábado domingo rimachkasun Marco Rubio ya se fue ya. Secretarionta despacharon kay Donald Trump rabiaruspan, pero Marco Rubio riki kamachimurqa riki, chaymi que ñuqam kasaq gobernador de Cuba nispa riki atipakuchkarqa Donald Trump, sí, este Marco Rubio es cubano, por lo tanto Cubaman mandaykusunchik, Cubatam umallinqa nispa riki, va a ser presidente de Cuba nichkarami, Marco Rubio se fue. Donald Trump qhariarun. Entonces, Marco Rubio ordenamurqa y chaqay chay elección apakun, está todo el fraude, redes sociales purikuchkan. Así que, sichum kaypi nichkan, chay ña eleccionmanta rimarun, ya. Segundo nichkan, mientras kay conteo votokuna kanankama ñuqanchik kaypi puquchichkasunchik macro región sur nisqanta. Ña hamuchkanña elecciones regionales, municipalpas, y chaykunapaq ña preparakuchkasunchikña nichkan. Y tercero, sichum kay embajadakuna chaykuna mana chay solución kanqachu, chay votokuna mana solución kanqachu, kaqlla qallakaykamunqa gobierno, este kay llaqtata unaywan rika, kay tukuywan chay protestakunata chay mama Keiko punichkan, le vamos, iniciamos terruqueo. Chaqwa kakunqa, wañuchinakuy kakunqa, baleanakuy kakunqa, chay congresopas leyta aprobaykaramun, policía que dispare. Orden, con orden, ahí está. Congreso aprobaykaramunña, policía tiene que disparar nomás, no pasa nada aquí. Haykata wañuchiptikipas, aquí llapan wañuchiptikipas, no pasó nada. Entonces, ya, chaynapiqa, nichkan, vamos madurando República Independiente del Sur. Entonces, kaywanqa Limakuna, jurado nacional de elecciones, tiene que parar la oreja. Así que estos días se viene algo, awqillaykuna, pallaykuna. Ñuqa kusikuchkani, qayna watakuna, mana, 2023 piraq kay rimaykuna kaptin ñuqaqa kay programamanta tanqaranchik, allin, allinpunim chay, allinpunim. Y kunan kaqlla qallakuykun chay proyecto a través de Felipe Domínguez, representante de Frente de Defensa de parte del sur. Ripukuni wawqillaykuna pallaykuna, ripukuni paqarinkuna masta miskichichkasunchik. Se viene la nueva República del Sur. Proyecto continúa wawqillaykuna pallaykuna, seguramente. Kunan qallakuykunqa chayña debate, parce como eleccionpi kachkanchik, tema electoral wawqillaykuna pallaykuna. Y congresistakunas mana ancha huñunachakuq huk iskaycha rimachamunqa opinamunqa, porque mana riki chay 2023 piqa qharillaña kakuchkarqaku riki, qharillaña congresopi, chay surkuna imayna rakikuyta munan, ese es delito, ese es delito, ese es no, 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 congreso, este, constitución nin chayqa delito nis chaywan. Ahora pues, ahora vamos a ver en qué termina wawqillaykuna ripukullani. Tukuykunña, rimarininchik, rimarininchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata, uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.